Hello guys, nandito tayo ngayon sa sa mini farm natin, sa garden yon, kamuti. Tanim na kamuti yan guys. Talong guys, oh, talong. Papaya, talong. Yan. Yan guys, margoso. Ampalaya guys. Ampalaya, gabi. Yan, yung mga talong guys. At doon, lemongrass. Lemongrass at alugbati. Dito tayo guys. Yan guys, oh. Alugbati. Yan. Yan. Mini garden natin. Yan guys. At may nandun pa sa kabila guys. Doon. Tulo. Yan, nandoon. Mayroon pa doon. Yan guys, oh. Ampalaya guys. Malapit na yung bumunga guys. Kung gusto naman gabi, ayan guys. Gabi.